Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Simon Tawil ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 23 Jun 2021. Batang berita. Program imunisasyen COVID-19 di Sarawak diatu udah datai ba renggat ketiga ti diungkupka ngagai semua ke beumur 18 taun ke atas deka diberi vaksin. Sapit Kepala Menteri ti mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Negeri Sarawak, JPBNS, Datuk Amar Douglas Uggah Embas madah, naka 21 Jun tu tadi, 855,749 rakyat negeri tu mujur betuchuk vaksin COVID-19. Ku iya, ba renggat keterubah vaksin nya diungkupka ngagai raban terabai menua lalu ditangkan sida ke tuai tauka beumur 60 taun ke atas enggau sida ke mudah dirampit penyakit baka bisi penyakit bukai ba renggat kedua. From today in Sarawak, we don't follow any more phases. It will be, it will be phase 3, meaning semua. Dulu kita ada phase 1, then after that phase 2, sekarang phase 3. Untuk seluruh Sarawak. Di luar bandar memang kita tidak ada phases. Di interior, because kalau kita ada phases sudah masalah. Tapi di bandar-bandar macam Serian, we also have phases. From today, there will be no more phases. Semua yang dari 18 tahun ke atas yang layak akan diberi vaksin. Hari ini juga saya ingin beritahu bahawa vaksin ini adalah diberi percuma kepada rakyat. Bejaku maya ngabas Palan Beri Vaksin PPV di Balai Mensia Mayuh Serian kemari, ia mega ngarap ke enggau penumbuh PPV industri pengawa beri vaksin ba negeri tu deka lengkas agi ditembuka. Nangkan ke nya ia mega bisi ngabas Depo Imigresen Semuja meda pengawa nyuak ke penembu projek dia. Projek nya nyengkaum ngemanah ke Dewan Terbuka ba Palan Ngetan Sementara ke berungkus RM495,000 enggau ngemanah ke mes pegawai ti digaga enggau belanja RM198,000. Dua bengkah projek tu berengkah digaga 22 Februari tu tadi lalu tembu 21 Mei 2021. Bela datai nyempulang iya maya tu iya nya Menteri Perintah Menua enggau Pengawa Berumah Sarawak, Dato Sri Dato Sim Kui Hian, Duta Khas Menteri Besai ke Asia Timur, Jepun, Korea Selatan enggau Taiwan ti mega Kaban Parlimen Serian, Dato Sri Dato Richard Riot Jaem, Dadun Bukit Semuja, John Ilus, Sapit Sekretari Perintah Negeri Sarawak, Transformasyen Menua Pesisir, Dato Ik Pahon Joik, Sekretari Perintah Besai Sarawak, Dato Amir Omar, Residen Serian ti mega Chairman Komiti Penyangga Penusah Sitak Serian, Tuah Suni enggau Direktor Opis Imigresen Malaysia Negeri Sarawak, Dato Ken Leben. Berita diteruska enggau 90 iti Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK ba sitak Kunsil Negeri Dun Baleh nerima geran 1.8 juta ringgit Projek Mit Menua Pesisir MRP ungkup renggat keterubah kemari. Sapi Kepala Menteri Sarawak Tan Sri Dato Amar Dato James Jemut Masing madah, 39 JKK ke bukai deka nerima geran MRP renggat kedua enggau agih belanja RM461,500. Berebak enggau nya, iya ti mega Menteri Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak enggau Adun Baleh madah, perintah nengah Opis Menteri Pengerai Malaysia, KKM, udah numbuhka palan meri vaksin PPV ba menua pesisir dikena ngelengkaska agi pengawa meri vaksin ba nengeri tu. Ku iya, dikena ngemunaska pengelekai COVID-19, rayat mesti bela betuchuk vaksin. Agi nampung isi berita. Bangunan pentadbiran bersepadu Tanjung Manis ukai semina nyadi kelai baru ba Tanjung Manis tang deka ngemuntangka ngereja pengawa bekaul ba menua nya. Menteri Muda Pengatur Mengeri Tanah enggau Rampa Menua Dato Len Talib Salleh madah penemu projek 16 ringkat nya mega deka nyadi One Stop Centre. Kebuah pia ku iya laban sebuah opis enggau ejensi perintah deka dibai mindah ngagai bangunan baru nya. Setelah bangunan ini siap nanti kita mahu Jabatan Tanah dan Survey dan sebagainya akan berada di Tanjung Manis. Kerana tidaklah kita orang di Tanjung Manis kita terpaksa pergi ke Mukah untuk berurusan hal tanah. Ha? Dan juga by then pun 2005, 2025, 2026. 2025 jambatan Batang Paloh dan jambatan Batang Lassa dan jambatan Batang Igan siap. Dan begitu juga jambatan Pasi dan dari Sarikei ke Tanjung Manis akan siap dalam 2 tahun yang akan datang. So at least dari segi time taken for us to berurusan dipendekkan. Ya berjaku bunyinya maya randau khas ba opis ya di Wisma Sumber Alam Petrojaya kemari. Nambah ke jaku iya, ku iya madah baru, perengka guna ba endurnya mega dekat di kemanah ke lebih lagi mungkur telekomunikasyen enggau jalai bela dekat dikemesai ke ngagai empat gembar. There are two aspect. First, infrastruktur asas ini sudah ada. Bermakna we have to upgrade a lot of this infrastruktur asas. Infrastruktur dari segi telekomunikasi. Because our population increase is there. Infrastruktur sepanjang raya need to upgrade to be upgraded. Dari Sibu, as you know, dari Sibu need to be upgraded. Dari two lane sebagai empat lane. Kerana infrastruktur ini akan memendekkan masa perjalanan penghantaran barang to and fro. Dan disusuli pula dengan pelaburan, investment. Not only untuk menyediakan pekerja-pekerja kepada lokal daripada rakyat Sarawak keseluruhannya, tetapi yang penting ialah memberi peluang perniagaan. Berita nangkan ketu PPV Balai Mensia Mayuh Kampung Lutong Sebangan ianya kenyadi PPV kedua di Sebuyau berengkah dibuka hari 1 nyentuh hari 6. Menteri Muda Infrastruktur Ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak Kemega Adun Sebuyau Datuk Julaihi Narawi maya datai ngabas PPV-nya madah ke ia lantang hati meda penatai mensia mayuh betucuk vaksin kelimpah pemujur pengawak ke diatur pak dia. Ia mengangarap ke KKM boleh berjadi ke peminta nambah 4,000 dos keterubah bangsa Sinovac diberi ke mensia mayuh di Sebuyau keempat menerima vaksinnya. Hutan yang begitu baik, kita minta supaya dipertimbangkan dos tambahan sekurang-kurangnya 4,000 untuk dos pertama bagi PPV beliau. Terima kasihlah kepada kerajaan Malaysia dan Sarawak, KKM yang betul-betul untuk menjayakan program ini. Maya Tumega Tuai Koordinator PPV Zon Sebangan Dr. Nurul Huda Mada program beri vaksin bak PPV-nya berengkah dibuka nyentuh 4 Julai tu yang kaum bak rengat kedua serta melabak ke dekat diguluk 300 ikut dalam Kandang Sari. Bermula hari ini 23 hari bulan 6 sehingga 4 hari bulan 7. Untuk fasa untuk yang pertama ni daripada 21 sampai 26 kita sasarkan 360 sehari, kemudian kita akan berpindah di Dewan Ladong pada 28, 30, 2, 3 dan 4 di Dewan Sungai Ladong. Di sana kita sasarkan 400 per hari lah. So diharap penduduk sekitar yang masih belum mendaftar vaksin boleh memberi nama kepada ketua kaum, ketua kampung dan mereka akan memberikan kepada pihak klinik lah untuk kita masukkan ke dalam senarai penerima vaksin. Siku hari sidak kedatai bertujuh vaksin maya tau, Kaunselor Hamid merik terima kasih ngagai Perintah Sarawak ke udah nentu ke sidak semenua nerima vaksinnya. Terima kasih kepada kerajaan JPA Sarawak kerana telah memberi saya suntikan vaksin. Saya pesan kepada penduduk di luar sana, jangan takutlah nak bervaksin ini. Ya, tak ada apa-apa. Ya, selamat. Bab program kesebaka sepenyampau 520 ikut Mensia Mayu di Pelilih Matu datai bertujuk vaksin bab PPV Dewan Suara Matu kena hari 6 tu tadi. Kaban Parlimen Igan Ahmad Johnny Zawawi engkau Residen Sitak Muka Hamdiah Bakir bela datang ngabas pengawak ke diatur bab PPV-nya. Kelimpah harinya bab PPV Klinik Pengerai Pelilih Mit Igan bisik 280 ikut datai ari Igan ngau batang Igan bertucuk vaksin. Penyampau Mensia Mayu ke bertucuk vaksin mengka nambah ninting hari alai bisi megak sidak ngelawak palanya ngena perahu. Di Suang, 1865 ikut udah bertucuk vaksin COVID-19 ungkup dos kedua, lalu 3726 ikut bertucuk dos keterubah nakak ke dia tu. Penyampaunya yang kaum sidak ke bertucuk dos keterubah bab PPV Rumah Rehat Kerajaan Daerah Song kena hari Minggu tu tadi. Bab programnya 250 dos agi vaksin bangsa Sinovac diungkup ke gaya Mensia Mayu dia. Program vaksinasyen di Suang tu deka ditandu sereta bepanggai ba penyampau dos ke dianjung ngagai pelilih nya. Ngalih ngagai berita COVID-19. Sarawak kemari ngerikodka 507 kes baru COVID-19 lalu nambahka semua penyampau kes nya ba negeri tu diatu manggai ngagai 60,989. JPBN Sarawak nengah penerang media madah, ari penyampau nya 313 tauka 61.73% ditemu nyadi ba pelilih Kuching, Sibu, Kapit, Sebauh enggau Song. Pelilih menua ti ngerikodka kes baru baka diayanka tu. Kelimpah ari nya, tujuh kes naban ke nyawa mega bisi diripot alai semua penyampau kes nya diatu udah manggai 389 iku. Ba penerang media ke sebaka, dua iti kluster baru ditemu nyadi iya nya kluster Sungai Long Seripa, Sebauh enggau kluster Lunyim di Telang Usan. Tiga iti kluster ditentuka punas iya nya kluster Kampung Boyan Kuching, kluster Kenyalang Park Kuching enggau kluster Akademi Samariang Kuching. JPBNS bela netapka pemutus atur mindah betagang diteritka PKPD baka diayanka tu. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Sima Tawil enggau bala kru buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.